Nthawi Nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda kumapoyamba naye mitu yake. Nyumba ya Malamulo yamaliza zokambirana zake itakumana kwa masabata asanu. Unduna wa zaulimi wati kuyembekezeka kugwiritsa ntchito ndalama zokwana 16 billion kwacha ngati mbali imodzi yokonzekeretsa anthu kunyengo ya El Nino. Nkhani zina Malawi kuyembekezeka kusewera ndi timu ya Ghana mu mpikisano wa WAFCON la mulungu likudzali. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tiyendekere limodzi. Nyumba ya Malamulo yamaliza zokambirana zake itakumana kwa masabata asanu. Mtsogoleri wa boma Ajabi Muhango ati nyumbayi yavomereza mabilu 12 amuhango wafotokoza zambiri kwa Nkhani wathu Brenda Kayo. Zokambirana zaida bwino kwambiri. Ine ngati mtsogoleri wa nyumbayi ndinokondwa. Pali zifukwa zingapo zimene ndakondwera. Choyamba kwa nthawi yoyamba takambirana zochuluka kwambiri nyumba muno. Kukambirana mwamtendere mopanda mapokoso ngati maona mlebe zokokana. Kotero kuti nyumba ino chiyambire mpaka mituchoka lero palibe phungu ndi mmodzi yemwe amene watulusidwa kuonetsa kuti nyumba inali yabata ndi mtendere. Ndifuna ndathokoza aphungu onse chifukwa chopanga zimenezo. Tidakale ku Nyumba ya Malamulo, spikala wa nyumbayi Samia Suleiman walamula komiti ya zachilengedwe kuti ifufuze mgodi wa Kangankunde pa chilolezo chake ndi katsatidwe ka ndondomeko zina. Suleiman anayankhula izi pomwe pali madandaulo kuti kumalowa kuchitika mchitidwe wa chinyengo. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti lomwe awerenga ndi Mercy Matonga. Nkhani inadzasa mafunso ochuluka pakati pa aphungu omwe anafunsa kuti pafotokozeredwe ngati kampani ikuchita ntchito zake za migodi moyenera komanso motsata malamulo. Phungu wa dera la Lilongwe Nyanja a Steve Malondera anati nkofunika kuti ntchito za migodi ziyimisidwe kaye kumalowa kamba kuti pakuoneka kuti kampani ikuchita ntchito zake mosatsata malamulo komanso ilibe chiphaso choyendetsera ntchitoyi. Amalondera anati Nyumba ya Malamulo ikuyenereka kukhazikitsa mfundo zoyenera komanso kuonekera bwinobwino ngati ntchito zikuyenda bwino kuti dziko la Malawi lizipindula ndi ntchito za migodi. Koma nduna za migodi athokotembo anatsutsa nkhani kunena kuti pakadali pano boma mukafukufuku wake silinapeza umboni wina uliwonse wa zachinyengo kumalowa. Iwo anati atsatira zomwe ananena sipikala wa Nyumba ya Malamulo kuti nkofunika kuti komiti ya Nyumba ya Malamulo ifufuze bwinobwino za zimene zikuchitika kamba kuti unduna wawo palibe chomwe umabisa. Tumapereka ulemu kwa parliament kuti nawonso ali ndi role yawo imene amayenera kusewera pa nkhani ya malamulo mdziko muno ngati mbali imodzi ya oversight ngati iyo aona kuti ndizofunika kuti ayendere migodi kuti aone kuti zinthu zikuyenda bwino chimene chokuti tife tikuchilandira nde akafuna information ena yonse imene angafune ife tirede kuwathandiza kuti ntchito yawonso ya oversight kamene akuunikira pa zimene zinthu zikuyendera ku Malawi kuno iwonso athe kugwiranso ntchito yawo. Kangaludere Earth Project ndi ntchito za migodi zomwe zikuchitika ndi kampani ina ya ku Australia yotchedwa Indian Resources yomwe ndi imodzi mwa ntchito zikuluzikulu za migodi mdziko muno. Unduna wa zaulimi wati kuyembekezeka kugwiritsa ntchito ndalama zokwana 16 billion kwacha ngati mbali imodzi yokonzekeretsa anthu ku nyengo ya El Nino imene ikuyembekezeka kukhuza dziko lino. Mlembi wamkulu mu ndunawo a Bennett Nkasala wanena izi ku Lilongwe pa maphunziro otsula akadaulo oona za malimidwe omwe yakonza ndi kampani ya Fitset Limited. Nkhani wathu Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Nkasala ati ndalamazi zigwira ntchito yogula mabambu 800 ya madzi oyendera mphamvu ya dzuwa a ndalama zokwana 10.8 billion kwacha kuchokera ku Fitset Limited komanso zipangizo za ulimi zimene zonse adzazipereke ngati ngongole kwa alimi oposa 8,000 madera osiyanasiyana a dziko lino. Iwo ati ndunawu ukuyembekezera kuti ndondomekoyi ithandizira kukonzekeretsa anthu kuti akhale ndi chakudya chokwanira mnyengo ya El Ninoyi. Akhala kuti agwira ntchito yogwirika yabwino
ndikuti tikuyembekeza kukolola chakudya mwina 100,000 metric tons. Pakadali panopa boma lakwanisa kupereka ndalama za mapampu, chimene chatsalano mwina tipeze ndalama zophunzitsira alimi komanso kuchotsa katunduyu kuchoka kuno kupita no madera onse mdziko lino la Malawi. Mkulu wa kampani ya Fisid akondwani Nanchukwa ati kampani yawo ionetsetsa kuti yapereka mapampuwa masabata anayi akubwerawa. Maphunzirowa tikupereka kwa mastafu aku Department of Irrigation chifukwa cha contract imene inayo ndi boma yonena kuti tipange supply mapampu kapena ma irrigation systems za solar okwana 800 amene kuthekera kwake nkuona kuti akathirira 4,000 hectares. Workshop kwathu paliponse tili busy kuonesesa kuti tipange deliver within nthawi imene tapasidwa. Dziko lino ndi limodzi mwa mayiko angapo amene akuyembekezeka kukumana ndi nyengo ya Nino, mmene madera ena akuyembekezeka kudzakumana ndi chilala. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Jane Nsa apempha alimi mdziko muno kuti akonzekere bwino mphepo ya Nino pogwiritsa ulimi wa nthirira komanso wa makono. Mayi Nsa ayankhula izi kuti atapereka zipangizo za ulimi kwa magulu 12 pansi pa bungwe lawo la Jane Nsa Foundation. Feston Malekezo walemba ripoti ili lomwe yakwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Mayi Nsa anati alimi atengerepo mwayi pakupezeka kwa zipangizo za ulimi wa nthirira kuti ayambe kudzala mbewu zawo mwachangu posadikira nyengo ya mvula pofuna kuti akhale ndi chakudya chokwanira. Mayi Nsa kenako anapempha alimiwa kuti akhale ogwirizana kuti akwanitse kukolola zochuluka komanso kuti dziko lino lipite patsogolo ndi chitukuko. Kuyambapo ndi kwabwino, pachichewa amati kugona pakati nkuyambirira. Pamene tikuzindikira kuti kuli ng'amba imene ikubwera, tiyeni tidzale ndi kukolola chifukwa podzafika nthawi ya mvula tidzakhala kuti tili ndi chakudya. Wina mwa katundu imwe anapereka kwa anthuwa ndi monga feteleza, mbewu ya nyemba, njinga komanso makina osokera ndi cholinga choti apititse patsogolo ntchito za ulimi komanso kutukula miyoyo ya anthuwa pachuma. Paramount Chief Chikula Mayembe ya mbomali yathokoza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyi kamba kopereka thandizoli ponena kuti izi zithandiza alimiwa kuti azipeza ndalama zochuluka akagulitsa mbewu zawo. Mmodzi mwa mamembala a cooperative ya Lunyina, Timalizie Gondwe, anathokoza bungweli kamba kathandizo lomwe lawapatsa ponena kuti izi zipititsa patsogolo ntchito zawo za ulimi. Ulimi wake pakiza bungwe ili likatipasa mizinga hiyo tina forest ya kwa Malonje kwene huko tukupaikanga forest ila patapaika njuchi zikwiza baraziza zazula muuyu mula mzinga mula mbweni tukutola ushula pata usonganisa yose pamoza mbwe tukagulisa mbwe tukusanganga ndalama. Bungweli linakonzeranso nkhomaliro anthu osiyanasiyana omwe ndi kuphatikizapo anthu omwe ali ndi maulumali komanso achikulire ena mbomali. Mawu a Mayi Nsa akudza pomwe pali nkhawa kuti dziko lino litha kukumana ndi mavuto a njala. Nthambi yoona za nyengo pa dziko lonse lapansi ya World Meteorological Organization inachenjeza kuti nyengo ya El Nino yomwe dziko lino ikhale ikudutsamo mu nyengo ya zaulimi ya mchaka 2026 kufika 2027 itha kusokoneza chuma cha dziko lino. Posachedwa pa lipoti lokhudza mmene zinthu zilili m'madera osiyanasiyana la Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC linati anthu pafupifupi 2.6 miliyoni ndi omwe akhala kufunikira chakudya chowonjezera chaka chino. Lipoti ili lati ma metric tons oposa 97,000 ndi amene akufunikira omwe agwiritse ntchito ndalama zokwana 124 billion kwacha. Boma la Nzimba lati ndi limodzi mwa maboma omwe akupitirira kukhala ndi chiwerengero chachikulu cha maukwati ana achichepere. Mkulu wa Girls Not Brides Carol Kulemeka ati kasaka mwayi wa ntchito mdziko la South Africa umphawi komanso zikhalidwe zina ndi zomwe zikukolezera maukwatiwa. Betha Charles palemba ripoti lomwe wawerenga ndi Chimwemwe Maseko. Izi zinadziwika pa mkumano omwe unalipo ndi mafumu ku Nzimba omwe anakoza ndi mgwirizano wa mabungwe oposa 90 omwe akutsogolera ntchito yolimbana ndi maukwati ana achichepere. Akulemeka anati ngakhale chiwerengero cha maukwati ana m'boma la Nzimba chikadali pa 51%, anataka kukhulupirira kuti kugwira ntchito limodzi kuli ndi kuthekera kochepetsa chiwerengerochi
pofika mchaka cha 2030. Chimene tikuyenera kumayang'ana ndi kutsogolo, kodi tsogolo lake lizayenda bwanji. Amalize skulu apeze ntchito athandize dziko lino kuti lipite patsogolo. Zopita ku South Africa ndi njira imodzi imene ayiona, koma amene taonera akubwerako. Kodi imeneyo ndi solution ibe? Tente aphunzitsa anawa akhazikike Malawi muno tithandizane kutukula dzikolo. Pothirapo ndemanga, mkulu wa bungwe la Human Rights Resource Center a Emma Kalia anatali ndi chikhulupiriro kuti umodzi mu ntchitoyi utha kubala zipatso zabwino. Akalia anatsutsa zakuti umphawi ndi umene ukukolezera maukwati ana achichepere, ponena kuti makolo akuyenera kutenga udindo woteteza ana awo komanso kusiya zikhalidwe zina zomwe zimakolezera mchitidwewu. Enanso ana akungosiya skulu, makolo kumangoyang'ana. Palibe chenicheni ena chimene amapanga kuti alese ana kuti asamakhale m'makhomo azipita ku skulu. Mwana wongokhala pa khomo chotsatira chake ndi chani ndi ukwati. Pali anthu ena akumatchula kuti umphawi, ine ndimakana zimenezo chifukwa mwina gulu lili panoli ena anachokanso m'maumphawi ambiri, koma ku skulu anapita chifukwa skulu yokhayo ndi imene ingakuchotse munthu mu umphawi. Mkulu woona za chisamaliro cha anthu ku khonsolo ya Mberwa, Mayi Priska Zimba, anati ayika ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zingathandizire kuchepetsa mavutowa. Tikanapitirizabe kuwadziwitsa anthu za kuyipa kwa maukwati ana, komanso anawo akakwatiwa ifeyo ngati ofesi timakachotsako ku banjako ndi kuwabwezeranso ku skulu ndi cholinga chonena kuti mabanja anawa athe kapena achepe. Kuchokera mwezi wa April kufika Juni chaka cha 2026, mboma la Nzimba mwachitika maukwati ana achichepere okwana 87 omwe ndi wotsikirako pang'ono ndi chiwerengero cha 89 omwe analipo nthawi ngati yomweyi chaka chatha. Kumkumanowo kunabwera mafumu osiyanasiyana omwe ndi kuphatikizapo Inkosi Jalavikuwa, Inkosi Kampingo Swande komanso Inkosi Mzukuzuku mwa ena. Tipitiriza upasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Makolo ndiwo nsanamira za nzeru, ndipo makolo amafunikira chisamaliro choyenera. Ku Mazim timayamikira thanzi labwino. Ndondomeko ya Senior Citizen Scheme inapangidwira mamembala opitirira zaka 55. Ndi ndondomeko imeneyi simayenera kudikirira chithandizo cha mankhwala olandira pafupi kapena kuthandizidwa ku chipatala, komanso kuthandizidwa mukagwiridwa zovuta ndi zina zambiri. Kuti mudziwe zambiri ndi kulembetsa, imbani 4277 kapena tumizani email ku info-desk@mazim.mw. Komanso website yathu ndi www.mazim.mw. Ndondomeko zonse zidzatsatidwa. Mazim, kukubweretserani mtendere wa mumtima. Popitiriza nkhanizi oterera msonkho pakatundu olowa mdziko muno awalangiza kusachita chinyengo pa ntchito yawo yoona kuti izi zikukhudza ntchito yoterera msonkho. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe loterera msonkho la MRA a Nicholas Nachawe wanena izi pamene ogwira ntchitoyi 118 amaliza maphunziro awo mu mzinda wa Blantyre lachisanu. Serena Tambula ali ndi zambiri mu ripoti limene akuwerenga Kondwani Muhone. Ogwira ntchito yoterera msonkho amaliza maphunziro amene akhala akuachita kwa miyezi 4. Sukulu ya ukachenjede ya Mubas ndi imene ikupereka maphunziro wa pansi pa nthambi yake ya Management Development Center. Mkulu wa malowa Dr. Ella Kangaude watakhala akuunikira maphunzirowa pofuna kuti azigwirizana ndi luso la makono. Zaka ziwiri zatha choyambirira tifunika kuti tiyiunikire sokosi chifukwa poyiunikira pa zaka ziwirizi titakuona ngati nzochepa, koma kutengera kutorera msonkho ndi zina zotero za misonkho kwabwera zinthu zambirimbiri. Ndiye tikufunga kuti programu iyi zaka ziwiri zizonse tizitha kuyiunikira kuti chilichonse chanyowani tizithaso kuchikamo kuti anthu amene wawo ama agents amene othandiza kutorera msonkho nawo azikhala pamwamba ndi kudziwa zinthu zimene zikuchitika ndi kudziwa amene angagwirire ntchito. Ndipo mmodzi mwa amene wamaliza maphunziro wa Efrina Nyirongo akufotokoza amene wapindulira. Maphunziro awawa atipindulira kudzera m'njira zosiyanasiyana pokhala ifeyo ma clearing agents panali zinthu zambiri zimene timapanga mosayenera komanso mosatsatira malamulo, koma ndi training iyi yomwe atipangitsa a MRA mogwirizana ndi a Mubas atithandiza komanso kutiunikira kuti tizitha kutsatira ndondomeko zoyenerera. Mmodzi mwa akuluakulu ku MRA a Nicholas Nachawe walimbikitsa ophunzirawa kuti akagwire ntchito yawo mwachilungamo. Chilungamo nchofunika potorera misonkho, ndipo tikuyenera kutizindikira kufunikira kwa misonkho. Tsopano chinthu chimene chingatibwezere mbuyo ndi kusachita chilungamo kutorera msonkho. Ndiye tikuyenera kuti tizizindikira kuti kodi msonkho umene tikutolera ntchito yake ndi chani.
kodi zimene zikuchitika panozi amene akuphinjika ndi ndani. So chinthu chimenechi ndi chofunikira kuti tizidziwa ogwira ntchito ku msonkho, othandizira ku msonkho ndi aliyense amene akulipira msonkho. Ili ndi gulu lachinayi kumaliza chiyambireni maphunzirowa. Nduna ya zamaphunziro Bright Msaka alangiza ophunzira amene amaliza maphunziro pa sukulu ya Malawi University of Science and Technology MUST kuti agwiritse ntchito luso lawo popeza mayankho ku mavuto okhuza chitukuko mdziko muno. Ophunzira 674 ndiwo amaliza maphunziro pa sukuluyo ndipo alandira mapepala a maphunziro awo lachinayi msabatayi. Zambiri mu ripoti la Daniel Zimba. Kunali chibwemwe lachinayi pa sukulu ya Malawi University of Science and Technology MUST pamene ophunzira 674 amalandira ma certificate, ma diploma ndi ma degree magawo osiyanasiyana. Poyankhula pamwambo osangalala kuti ophunzirawo amaliza maphunziro awo, nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka atsindika zakufunika kwakuti ophunzirawa agwiritse ntchito nzeru ndi luso lawo popeza mayankho ku mavuto amene dziko lino likukumana nawo. Bali ma program ene aphunzitsidwa pano monga entrepreneurship akhoza kugwiritsa ntchito tsopano zimene aphunzira pano zija ndi luso la entrepreneurship kugamba ma business ndi kumalembanso azizawo ntchito. So ndikhulupirira kuti chifukwa chakuti aliyense anthu ambiri pano aphunzirano entrepreneurship ndiye kuti kaya uli ndi degree yanji ugwiritsa ntchito skill yako ya entrepreneurship kukayamba business ndi kulembanso ntchito anthu. Pamwambowu sukulu ya MUST yatsanzikana ndi wachiwiri kwa chancellor wake a Address Malata amene tsopano asiya udindowu m'manja mwa associate professor mwapatsa mipando. Mkuyankhula kwawo amalata afunira zabwino a mipando ndipo ati ndiokondwa kuti mu nthawi yawo sukulu ya MUST yakula kwambiri. Mmene ndimabwera pano panalibe chilichonse anangoti university ndiyo iyambitseni. Lero university yakula. Maprogramu amene akuphunzirana tsopano pafupifupi 70 komanso university lero yatulutsa anthu ophunzira kwambiri pa ulingo umene wa PhD. Pachitika zambiri pa MUST. Ndipo a William Patrick ndi ophunzira yemwe wamaliza nawo maphunziro pa sukuluyo. Amene tikupanga graduate tikakhale mbali imodzi yobweretsa yopititsa patsogolo umoyo wa Malawi komanso dziko lonse lapansi. Ena mwa ophunzira odziwika bwino amene amaliza nawo maphunziro pa sukuluyo ndi mkulu wa Malawi Communications Regulatory Authority Amayamiko Mkoloma, nduna yoona zakusasiyanitsa pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi Amelena Vicha komanso mkulu wa bungwe la Small and Medium Enterprise Development Initiative Akondwani Kachambangwira. Mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Scorchers Love Mufaziri ati timu iyi ikuchita bwino kumpikisano wa WAFCON mpaka kuzipezera m'malo mu ndime ya quarter final kamba kukonzekera bwino mpikisano usanayambe. Afaziri ati kusewera masewero ochuluka opimana mphamvu kwathandizira kuti timu iyi ichite bwino kumpikisano omwe ukuchitikira mdziko la Morocco. Malawi isewera ndi Ghana la Mulungu likudzali. Afaziri awafotokoza. Tonse magojife ndi maplayers ndifana tusangala kwambiri chinthu chapamwamba kwambiri chomwe mwina sinayambe chachitikapo kumpira wathu kwatsekana kupanga qualify ku AFCON komanso kupanganso kusafikanso kuti group stages iso kupanganso qualify mu quarter finals ndi chabwino kwambiri kwambiri tikupereka kwambiri ndi mphatso imene tikuipereka mtundu wathu ifa Malawi komanso tikupekanso uthenga umene wabwino wa president athu Afrika Twahaya ayesesa kwambiri kuti timu ikufika palero tikamanda kwatchula iwo ndekuti tikulakwisa kwambiri chifukwa kuti zambiri timu yakonzekera kwambiri mafrende anatipasa tamenya mafrende kwambiri ngatinso inali league ndi out of zinthu zimene zabwino anatipasa mafrende kutipasa ndimenya mphatso zake sopano zaonekera poyera kunena kuti tachita bwino ndipo chokusangalatsa kwambiri kuti panopa tili mu quarter finals. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso miliro yake nyumba ya malamulo yamaliza zokambirana zake itakumana kwa masabata asanu. Nduna za ulimi wati kuyembekezeka kugwiritsa ntchito ndalama zokwana 16 billion kwacha ngati mbali imodzi yokonzekeretsa anthu ku nyengo ya El Nino. Mu nkhani zina Malawi ikuyembekezeka kusewera ndi timu ya Ghana mu mpikisano wa WAFCON la Mulungu likudzali. Munali ndine Yankho Seunda.
breaks over the shores of Lake Malawi. A school bell rings. Children stream into classrooms. But inside one standard 8 classroom, there's only one girl. She's the only learner from her class to sit the